Aallakaatitaq Grønlandsbankimiit Air Greenlandimiillu aningaasalerneqarpoq. Isiginnaartut tikilluaqquagut, unammineq aallakaatitassarput ullumikkut kingulleq KNR TV-minngaanniit. Unammipput Norsaq HC Aasianninngaanniit kiisalu Nattoralik Paamiuninngaanniit. Tassa HC Norsaq aqagu finalimut angutereerluni unammivoq massakkut Nattoralimmiut massakkut isertitsisut. Finalernavianngitsut. Kisianni tassa femminngorniut tussaassapput, femminngorniut Nattoralimmiut. Tussaasut tassani unammisaqattaarnerminni takutitsilluaqaat aamma misilittagaqaleraluttuinnartussaapput Nattoralimmiut inuusuttut. Sungiusarnertillu, sungiusartarnertillu annertusiartortissagunikku malunnaataasumik sunniutilimmillu unammisaqattaaqataasalersinnaapput siunissami. Tassa inerikkiartorujoorsinnaasuuguni ukiut naallugu taamatut sungiusaqatigiilluta taava ataqatigiinnertik pitsanngorsartuarlugu. Siunissami pitsaanerit akornanniilerataannaapput. Tassa assigalugit Norsaq HC inuusuttuaraaneraninngaanniilli aallullugit sungiusarnertik pitsanngoriartortillugu ineriartornertik ilutigalugu nutaanik anguniagaqalertarlutik taamatut taamaalillutik siorna trinngorniutereerlutik ukioq manna finalertussanngorput, Norsaq HC. Arsarnerit sukkasuumik ingerlassangatinnarpoq, tassa Norsarmiut arsariaaseqarput sukkasuumik aammalu Nattoralimmiut aamma sukkasuumik periuseqarlutik arsartarnerminni. Taamaammat naatsorsuutigaarput målerpassuaqartarsinnaasut unamminerup ingerlanerani. Uku tamarmik sukkapput taavalu assigeequtigivaat immaqa tassami angeqqatigiillutilli immaqa aamma nukimikku assigiippajaarpasipput. Iinni unammisaqattaarnerup aamma ingerlanerani oqaloqatigisarnerini nalunngilarput Norsarmiut ukioq manna siornakkunnilu nukkassartarnertik annertuseqqagaat taamaalillutik nukiminnik immaqa annertunerusunik peqarataannaapput. Paamiormiut. Nattoralik, Ili Nuka Johansen, Nattoralik aappassaanik målertippaa. Oqqarlorujormoq. Uani sunniuteqaqataasinnaavoq una unammineq taakkununnga aqagunngortinnagu kingulleq. Imaalillugu Norsarmiut aqagumut sipaarataannaapput assoruunnerat aammalu ajugaarujussuarnissartik immaqa pingaartippallaarnagu arsaqatigiinnertik misilittassatigut aqagumut piareersarnermut atorlugu. Ja, taamaakkami aamma aajuna Mikkili Ostermann Norsaq arsartuini iseqqaartuuneq ajorluni ullumi arsarteqqaarpaat, qularnanngitsumik aqagornissaanut piareersarluarniarpasippaa ullumikkut. Taannalu misilittaaneq periarfissiisinnaavoq Nattoralimmiunut arsarluarnissamik. Imaappoq allamik eqqarsaateqarlutik ukua unammeqataat piareersarpalataat, ja, immaqa unamminerni siullerni naleqqiullugu. Imaat. Norsaq HC-kkormiut assut sassasillutik assersuinerani immaqa Nattoralimiut overgangeriataartartunik, tassa imaappoq isuanniittoq qeqqanut arpariataartartuugunik, periarfissamik pisassagaluarput. Aatsaannguaq takoqattaarparput qeqqani ammarujussuartartut. Norsaq HC periarfissarsiorpoq arsarlu arriitsunnguamik ingerlatillugu isumaqatigiissutertik aallartinnissaata tungaanut. Tunniusseriarnertik iluatsinngikkaat Nattoralik arsamik tigusivoq. Iluatsitsiniarsarissallutik. Eqqissivillutik. Ui. Frikast Nattoralimmut, arsaq taggatereeraluarlugu siulliuffigigamikku. Tingaatsiaaninngaanniit pissilluni. Aamma isertippaa nummer 44, Kelvin Nathansen, Nattoralik pingasoraartillugu. Norsaq HC suli ataaseraaginnaqqasoq. Ei. Aqqanuka Underbjerg Reimer isertitsivoq. Tassa. Tulliullutik arsartussat, arnat uku aallakaatitit naammasseriarpata Nuuk aamma N-48 pissanganalaassapput. Nuuk uani ajugaasinnaaguni aqagu ajugaaniutiuttussaassapput GSS aamma Team Nuuk. Kisianni Nuuk ajorsariataassappat SAK finalimut anguteriataassooq. Arnani. Arnani. Kelvin Nathansen sassarfigineqarpianngeriarami iluatsillugu Nattoralik sisamaraartippaa. Assut aallartilluarpoq Kelvin. Ja. Iluatseriakkani. Orsuuku tamakkerlugit, isertitseriakkani isertitsiffigigaat. Norsarmiut periarfissarsiortut. Ingerlateqattaarlugu. Ai. Assersuisup attoqillakkaa. Utereerami. Målmand qaninnermoorsimassagaluarpaa. Inuujuk Ostermann Søholm. Hans Peter, Inuujuk taamatut godfindternera. Allakinngilara illit. 90-ikkunni. Ukiut 20 matuma siornatigut. Ukiut 20 matuma siornatigut. Specialikuit ilaat. Siunertarivaa assersuisut allamut saateriaraluassallugit. Ilaanni iluatsittarput, ilaanni iluatsinneq ajorput, kisianni allamut saatinneri taanna periarfissaavoq, periarfissiilluni nammineq måleriarnissamut. Ui. Nattoralimiut taarsiisimapput, isertinneqarsimavoq Kristen Sørensen. Ala. Norsarmiut pikkoriffimmi ilaat tassa sukkasuumik saassussinertik massakkut ingerlappaat. Sukkasuumillu saassusseriataarnerit taakkua aamma unammisartut allanik aamma takusartakkagut taakkua pikkoriffigilersimagaanni tassa imaattut unammisat isertitsinnginnerani atorneqapallakkajuttarpoq. Taannalu Norsarmiut pikkoriffiisa ilagivaat. Ja. Taamaappat Nattoralimmiut uku arsartut ikukkunaveersaarnermik ingerlataqartariaqarput måleriassagunillu aamma qulakkiingajaqqasunik måleriartarnissaa pingaaruteqarluni. Nattoralimmiut periarfissarsiornertik ingerlappaat. Qeqqatungaaninngaanniit stregimut tunniusseriarnera iluatsinngikkaat Norsarmiut sukkasuumik saassusseriarnissaannut periarfissiipput aammalumi iluatsillugu. Tassa Norsarmiut aamma sukkasaqigamik. Unamminermilu aatsaat siullermeertumik siuarlutik. Nattoralimmiut aallartilluarput. Taannalu attatiinnarnissaat pingaaruteqarpoq. Malinnaanertik ingerlatiinnassagunikku. Nattoralimmiut periarfissarsiornertik ingerlappaat, saamiata tungaaninngaanniit talerpiata tungaanut uterteqqillugu Norsarmiut taamaalernerani siuarput. Ataatsimoorlutik iluatsillugulumi. Sukkasuumik saassusseriarnertik aamma iluatsillugu. Tassa maluginiarpara Norsarmiut talingasuuseriarlutik titarnerup killingani taava Saassusseriarnerit isumaqatigiissutit aallartilerfiata nalaa missikannera, immaqa missingersukanneriarlugu. Taava siuarfigisarpaat avataaniittut marluk. Aap. Qeqqaniittut tunniussivissaarut. Tassani Nattorali stregimiittua silatiminniittuminnik ikiuiartorluni anillalaartassaagaluarpoq taamatut pisoqartillugu. Tunniussiffissaartarami qeqqaniittut. Malu avataani. Oj! Norsarmiut periarfissipput målmandillu. Annaatingajavikkaluaraa måleriarnera. Norsaq HC, David Brandt aappassaani isertitsilluni Norsaq HC arfineq-marloraartippaa. 7-4. Aatsaannguaq Nattoralimmiup assut takusinnaavarput målmandiata annaatingajavikkaluaraa. Tassani aatsaannguaq takuarput Nattoralimmiut tunumut tunniusseriarnini nalullugu tunuminiittoqarnersoq tunniussiffissaminik arsaq iperaannaraa. Oj. Uani pingaaruteqarpoq, tigummiinnarsimagaluaruniuk frikastertitaasimassagaluarpoq, taavalu suli arsaq tigummiinnarlugu. Ja. Uippallernani, ulapiummernanilu arsaq tigummiinnarsinnaallugu. Taanna ilikkagassaasoq iliorpaluppaat. Arsaq ingerlatipallaannarniarneraninngaanniit. Norsarmiut sukkasuumik periarfissarsiorput. Aammalumi isuani. Sapangikkaluarlugu isuaninngaanniit. Simon Thorleifsen talerpiugaluarluni taakani saami inaani. Assut pikkoriffigisarpaa taakanngaanniit isertitseriartarneq aamma arsaq arlalissuit isaatittarpai. Nattoralimmiut periarfissarsioqqalerput aatsaannguarannguaq Norsarmiut siuaramik 5-4-mik sivitsunngitsoq Nattoralimmiut kukkunerit iluaqutigalugit siuariikatapput målinik sisamanngortillugit. Ai. Taamaalilluni aamma Nattoralimmiut kukkunerit aallaavigalugu sukkasuumik saassusseriarnissaminnik periarfissaqaleraluarput tunniussiffigisaalli siuaqqavallaarsimammat aallaqqaataaniit aallartittariaqarput. Norsarmiut periarfissarsiornertik massakkut ingerlaterujoorpaat isumaqatigiissutit aallartinnissaata tungaanut. Talerpiata tungaanut, saamiata tungaanut. Ai. Uterteqqingajallugu. Ala. Suminngaanniit puttuteraatarnerput inuujuk iluatsingajavippaat. Inuujuk sukkanermi puttuterataariataartarami. Nattoralimmiut periarfissarsiornertik ingerlappaat, saamiata tungaaninngaanniit talerpiata tungaanut ingerlatillugu. Aap, kiinaatigut. Kiinaatigut imaattorami. Soorlu anisitaassutigiinnarsinnaagaluaraa. Ilaa. Uani toqqaannarpallaarnera pissutigalugu dommerillu naaliangerpaat anisitaanani sungaartumik nittaavigineqassasoq. Qanorluunniit tassa ikkaluarpat mianersugaalliornerugami, ja, kiinaatigut. Taamatut assarsuineq. Taavalu assersuisut aamma straffertussanngorput, assersuisoq titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq ilua qaangerlugu assersuisimaneq pissutigalugu. Uani saamiata tungaanut takusinnaavarput titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq tummarlugu ajuttaajutigimmat straffertussanngorput. Kelvin Nathansen isertitami pingajussaat isertillugu Nattoralik tallimaraartippaa. Norsarmiut periarfissarsiornertik ingerlakkaat. Saamiata tungaanut ingerlatipallannerani periarfissinneqarpoq isuata tungaaniittoq. David Brandt. Taamatut Norsakkormiut tunioraatileraangata Nattoralimmi nikipallalaartartuugut sukkanerusumik assersuisuugunik uku isuani periarfissat aamma matoqqatinnerissagaluarpaat. Unamminerup siuliani aamma takuarput ukua sukkasuumik saassussillaqqissut akunnerminni imaluunniit taamaattunik unammisaqarluni qanoq pingaaruteqartigisoq pisariaqanngitsunik kukkunissaq. Aamma imaappoq tunniussinerit nalinginnaasut, arsartumik akornusersorneqanngitsut. Tassa taakkua pinaveersaarniagassat. Taakkua ingerlaannangajassuaq målernermik kinguneqartarmata. Saassussinertik saamiata tungaaninngaanniit talerpiata tungaanut ingerlateqqinnera. Unitsinngikkaluarlugu, naak sapikitsooraluarlugu iluatsippaat. Una nummer 4, David Brandt, silataani periarfissaqaraluarpoq asserneqannginnami, kisianni arsaq ingerlateqqikkami aamma kisianni iluatsippoq. Nattoralimmiut periarfissarsiorput avataani ingerlallugu. Qeqqata tungaani. Saamiata tungaaninngaanniit talerpiata tungaanut. Angitigaluni immaqa pissilluni måleriarsinnaasimassagaluarpoq. Tobias Møller Petersen. Torrallaavilluni. Ala. Tunineqaraluarpoq. Simon Thorleifsen. Qulaatingaatsiarlugit målit. Ingerlaannaruni. Ja. Straffertussaagami. Kisianni Peter. Iluatsillugu isertitseriarnini. Peter Kleist Møller. Aappassaanik isertitsilluni Nattoralik arfinileraartippaa. Sukkasuumik saassussisaqattaarnertik Norsarmiut målinik sisamanik siuassutigigamikku, 8 minutsit missaanni ingerlanerani. Taanna tassunga unittuusivoq arsarneq siuariartornerunngilaq, Nattoralimmiut angummatiinnarlutik. Massakkut arsarput målillattaarnertik ingerlatiinnaramikku. Måliniittoq, aamma måliniilluartarpoq. Arsaq isertussaagaluaq arlallit assertarpai. Norsarmiut periarfissarsiorput aatsaannguaq ingerlatartik stregimiittoq ujarteriseriarlugu talerpiata tungaaninngaanniit saamiata tungaanut ingerlappaat, taavalu saamiata tungaani iserlerpaaq paarineqanngilluinnarpoq. Oqartarpugut soorluuna sinaata tungaaniittoq paarsisua sinittuusisoq arsartunik isiginnaarujoorluni, taamaalilluni pisut baanimi arsaaffimmi immaqa pinerullugit paarisani puigorlugu. Qassissaaq pineq tassiinaqqissaaq tassa taamatut isertitsipput. Soorluuna ilikkagaqaatigalugu eqqimmaarinnerusariaqalissagaluartoq. Nattoralimmiut periarfissarsiorput. Avataaninngaanniit stregimut. Nattoralimmiut innaangajavikkaluaraat stregi qujanartumik angumerigamikku 3 meteriminngaanniit frikastissapput. Periarfissarsiornertik saamiata tungaaninngaanniit talerpiata tungaanut. Aamma saamiata tungaanut aallarteqqilluni. Ala. Ataatsikkungajavissuaq. Ai. Ulapiummerluni tunniusseriarnini iluatsinngikkaa Nattoralimmiut arsarneq aallaqqaataani ingerlassinnaalerpaat. Tassa. Malunnartumillu uani siulliulaarfigilaalaaramiuk taamaalillugit dommerit nalilerpaat Norsarmiut tigissanerat taavalu sukkavallaamik tunniuteriartoorlugu. Ja. Tassa Norsaq HC-mi assersuinermi isertinneqartartoq Abel Frederiksen isertinneqarsimavoq massakkut. Norsaq Nattoralimmiullu immaqa isorpasippallaamik taama oqarsinnaanerpugut. Isuata tungaaninngaanniit isertitseriaraluarpoq. Qangalimi immaqa aamma isertitseriarami. Maluginiarpara Nattoralimmiut saassussigaangamik saamiata tungaaninngaanneernerusartut. Ja. Målmandiata Nattoralimmiut annaassuarpaa. Tassani imaattup sungiussitiinnassanngikkunikkit tassunga ileqquliussaminnut saamiata tungaaninngaanniit taamaallaat saassussillugit talerpiata tungaanut ingerlasumik. Immaqa talerpiata tungaaninngaanniit aamma aallartitsisinnaapput. Tassa. Taamaalilluni assersuisut taakkua unammillernerullugit. Aa, saamittaqarami Nattoralimmiut atorluarnerusinnaagaluarpaa aamma saamittaat takanna Kuluk Lorentzen aamma silataaninngaanniit isertitseriallaqqissukasiugami Eli Nukap immaqa krydsersinnaavaa fløjkrydserlu tassami tunuatigoortillugu. Qeqqaniittorujussuugamik Nattoralimmiut isertitseriartarnerat Peter Kleist Møller straffertitsivoq. Taamaattumik Aasiaat Norsaq HC-miunut atuaruminarpasittorujussuulluni. Ai. Aappassaaneeramiullu Kelvin Nathansen Nattoralik arfineq-marloraartillugu isertitami sisamassaa isertippaa. Målit nikangassutaasut suli sisamaapput. Nattoralimmiut arfineq-marloraaqqasut, Norsaq HC aqqanileraaqqasoq. Tassa Nattoralimmiut eqqissiivillutik arsarujoortarput, aamma soorlu ippassaq GSS-imi unammigami aamma arsarnera taamatut paja ippoq. Aamma, ai. Ala. Tassa arlaleriarlutik tunniusseriataartarnertik ingerlattoortarpaat. Ja. Ila immaqa kukkunaveersaarneq pinerullugu allamut paarineqannginnerusumut. Ja. Tunniuttariaqaraluartik, paarineqartunut tunniuteriataartortarpaat. Assersuisut utikaareernerini pisariaqarneq ajorami taamatut imaat sat tassami misiliigaluarnissaq. Periarfissaq annikikkami arsaq paariinnarnissaat. Taava pitsaaneruvoq arsaq tammisillugu imaluunniit målmandimut utertilaarlugu taava aallaqqaataaniit naqqaniit aallartillugu. Kusanaq. Kusanaq. Immikkut saassussippoq aammalu tassa taamatut periuseq tassunga assersueriaatsigut naleqqulluinnarput arsaq tigumminagu arpareerluni. Ai, alluarpallaannguatsiarunaraluarpoq. Imaluunniit sukkaannartoruna Inuujuk Ostermann Søholm. Siullermik Nattoralimmiut målernerat. Illuatungaaniilli. Naa, ersippiannginnami. Ersippianngimmat kisissinnaanngilarput. Kisissinnaanngilarput. Allornersoq kisianni. Målit nikingassutaasut Sisamat. Sisamaapput. Nattoralimmiut aatsaannguaq saassussinertik ajunngivimmik ingerlakkaluarpaat. Ja. Tassa siuliani arsarnertut tuneeraanneq sukkatiallakkamik ingerlanertillu sukkatiallallu periarfissikkaluarpoq Inuup. Naak. Tamatumuuna. Assigerluinnaanik periuseqarluni måleriarpoq. Illuatungaaniilli. Norsarmiit pingasut sisamat uteraareersut Nattoralimmiut ataasiinnaasut immaqa arsaq paareqqaalaarsimasuuguniuk. Nalinginnaasumillu angriberlutik akilersinnaanerisimassagaluarput. Norsarmiut periarfissat unikaallattuusipput. Ja. Misilittaanerminni ataasiakkaarnerullutik massakkut unammineq ingerlappaat. Unamminerup aallaqqaataani misilittaasaqattaarnertik ingerlakkaluariarlugu massakkut inuit ataasiakkaarlutik aamma periarfissaqartinneqaramik. Periarfissaqartinneqaramik Nattoralimmi assersuisut uninnganermik qeqqa ammarujussuartarami. Tulleriiginnarmik takuarput Inuujuk aamma iluatsitsissut tassani. Ataqatigiinnerullutik sanimut assersueqatigiittuugunik nukinnik sipaarnarnerussagaluarpoq aamma. Norsarmiut periarfissarsiortut. Straffertissaassapput. Peter Kleist Møller feltip iluani assersuimmat. Nattoralimmiunilu nummer 22, Kuluk Lorentzen, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Una nipaaruteqattaarami. Takanna Aqqalu Sandgreen. Norsaq HC. Målmand annaalluaavikkaluarpaa utersaartoq iluatsillugu. Aqqalu Sandgreen, Norsaq HC 14-ereertippaa. Aqqalu Sandgreen ippassaani unammineq naajartortoq annerami tupannalaartorujussuarmik qujanartumik kisianni piareeqqareersimavoq. Aqqalu arsartuni pingaarutilinnik Norsami aamma ilaagami. Unammineq massakkut 4 minutsit missaannaaniilerpoq. Unamminerup immikkoortuata siulleq naammassinissaanik sivisuumik målit nikingassutaasut sisamaagaluartut massakkut arfinilinnik-tallimanngorput. Aap. Holger Albrechtsen. Nattoralimmiut kukkuniinik aallaaveqarpoq. Imaattut. Systemerunnut taaliaq. Aap. Qujanaq tassami arsaq utersaartoq taamaasillugu iluatsippaa. Suu. System nutaaq ateqarpoq pujorsuaq. Taanninngaanniit periarfissarsiortut tassani Nattoralimmiut misiliipput. Ui! Nussutallakkami kinguneqartussaassaaq aap aammalumi. Kisianni mianersoqqussutaannaavoq. Ja. Annertunerusumik aamma kinguneqarluarsinnaagaluarpoq. Ingerlareersoq tunuaninngaanneersoq nusukkami. Marloriarlugit taamaalinngajapput. Ja. Imaappoq siuariataarnerminni. Qaangertittoorlutik. Qaangertittoornertik. Tupatsitseriaraluarlutik tupattoortitaasutut pissuseqarami. Aap. Taamaattorli Nattoralik målmanditua Inuuteq Møller assiillualaavippoq aasiit. Eli Nuka uttuteriataarluni Nattoralik quleraartippaa. Imaattorsinnaagunik ukua Nattoralimmiut naammassilluarsinnaagunik taava unamminerup immikkoortuata aappaani periarfissagissaassapput oqaloqatigilluassallutik suna iluatsinnersoq, suna iluatsinnginnersoq. Tassanilu pingaaruteqarpoq kukkunaveersaarnerit annertusissallugit kukkunaveersaarlutik unammisaqattaarnissartik. Illuatungaanilli aamma assersuinertik iluatsinnerusariaqarlugu. Imaattoq. Naluara suna pissutiginerlugu. Assut attorneqarunanngikkaluarpoq. Assut takunngitsoorparput. Unamminerit siuliini aamma kinguneqartarami ukua 100 procentimik attorneqaraluarunilluunniit, taava nalilerneqartarami arlaleriarluni. Okay, måleriarpoq, måleriarsinnaassutini tamaat atorpaa. Taamaammat susoqartariaqanngilaq. Aap. Uanilu måleriarsinnaassutsini tamaat atoreeraa uniorlugulu. Ja. Taamaammat eqqumiilaarpoq frikastertinneqarnerat. Kisianni imaassinnaavoq aamma milorialivinnerani talia eqqorsimagaa taanna takunngitsooratsigu. Norsarmiut periarfissarsiorput. Taavalu avataaniittut marlunngortillugit stregimut tunniunneqartoq. Titarnerup iluani assersuisimammata straffertussanngortinneqarput. Stregimut pulasoqartillugu assersuisuulluni pingaaruteqartarpoq, stregi assersimanissaa arsaminngaanniit, tassa tuniminaatsunngortillugu, uani Mikkel taamatut inissinngitsooramikku Mikkel taamaattumik tunineqarpoq stregi iluaniikkaluarluni. Aqqalu Sandgreen aamma straffe siulleq utersaarnerani iluatsikkami massakkut aamma Inuuteq Møllerip Nattoralik målimiittuata asserluavillugu. Nattoralimmi utersaartoq arsaq piareersimaffigivallaanngitsooramikkit. Norsaq HC takanna arsamik ingerlatseqqipput. Aqqalu Sandgreen kiisami iseqqippoq. Ja. Unamminerit marluk matuma siornatigut ajoquseraluarami tunnerlunnermini. Taamaammat qujanartumik ajornerunngitsoq. Ilumut. Arsaqqissinnaasoq qularnanngitsumik ullumikkut misilittarpaat qanoq ivinnersoq, arsarsinnaanersoq. Tassa annerami kanaani assut ippigigami taavalu imaat. Uku kanaarnaveeqqutaasassuaqarluni. Ernumagisimagaluarpara arlaatigut naffassersimasoralugu. Qujanartumik kisianni tassa takanna piareerpoq. Okay. Tassa. Nattoralik målimiittua Inuuteq Møllerimik taasaqattaarparput kisianni Jan Olseniisimavoq maanngaanniit normui takulluanngitsooratsigit. Imaasiarsaalaalernikuugatta aamma immaqa isikasiit pitsaavallaajunnaarsimagamik. Nattoralimmiut periarfissarsiorput. 30-minngaanniit sekundit massakkut ingerlapput måleriartariaqarami måleriarput. Iluatsinnagulu. Massa taamaalilluni unamminermi immikkoortoq siulleq naammassivoq. Isiginnaartut tikilluaqquagut. Unamminerup immikkoortua aappaata aallartippoq. Unammipput Norsaq HC Aasiammiut taavalu Nattoralik Paamiormiut. Tassani Norsaq HC tallimanik siuaqqalluni siuaqqavut 15-eraarnikuugami taavalu Nattoralimmiut quleraaqqasut. Unamminerup immikkoortuani siullermi ilisarnaatigilaarpaa Nattoralimmiut aallartilluaraluariarlutik taava Norsaq HC siuarnermi kingorna tassa siuaqqalaaginnaavippoq. Taavalu Nattoralimmiut soorlu inuuttuulaaginnaavillutik, aamma kukkullattaarnitik ajornartorsiutigisarpaat tassa Norsaq HC sukkasuumik saassusseriataartarnera iluatsikkajummat taamaammat taakkua nikingassutigivai. Ja, taava aamma Nattoralimmi tassami saassusseriaasiat ataasiinnaanermik qeqqata tungaani taavalu saamiata tungaaniinnerulluni. Siaarluarnerilaarsinnaasuugunik isuaniittutillu aamma atorluarlugit periarfissat amerlanerisinnaassagaluarput. Taamaammat Nattoralimmiut massakkut periarfissarsiornertik attallugu avataaninngaanniit isertitseriaraluarnertik iluatsinngilaat. Peter aamma uninngaannarluni arsaq tigeriarlugu pissikkami. Ui. Sorleruna. 82. Tobias Møller Petersen. Tassa qeqqani imaluunniit titarnermi assersueqqusaanngitsumi assersuinnarani aamma sakkortuallaamik assersuisimanerup. Aasiammiut veteraniat Hector Lennart Sørensen ataaseerlugu isertippaa. Muminnut sioqqullugu straffit marluk utersaartut taamaallaat iluatsinneqartaramik tamatumuuna misilittagartoortik Hector Lennart Sørensen isertillugu. Soorluuna unammisaqattaarnermi isertitaa siulliugunarpoq. Ila. Iserpallaarnikuunnginnami. Suu. Nattoralimmiut saassussinertik ingerlatiinnarlugu. Soorlu straffissap, ja, aap. Titarneq assor qaangerneqaqqusaanngitsoq. Qaangerlugu assersuisoqarnera pissutigalugu. Kusanavimmi tassani ingerlateqqippaat. Talerpiata tungaanut ingerlatsinerminni. Qanorluunniit ikkaluarput tassa isertitsinngippat straffertussanngorlutik. Tassa taakku amerlanerusuugunik Nattoralimmut iluaqutaassagaluarpoq. Aammalu takusangaatsiarlugu målmandi. Kaalera Pavia Petersen. Sakkortunngikkaluamik. Ja. Qulaatsiarpaa. Tassa Nattoralimmiut isuaniittut periarfissarsituaraangamik isertitseriallaqqittorujussuupput. Immaqa uani iluatsippallaanngikkaluarlutik immaqa angerlarinik aappaagornissaanut sungiusarluarsinnaavara aamma qeqqaniippallaarunnaarlutik. Inuujuk Ostermann Søholm angivallaanngikkaluarluni avataaniit pissilluni isertitsisarpoq. Ianni aamma akungusersorneqanngivilluni imaappoq, 3 meter iluaninngaanniit pisseriarluni sukkatsereerlunilu. Taamaalilluni målmandi periarfissaqarnavianngilaq. Annaassinissamik iluatsitseriataanngikkuni. Nattoralimmiut saassussinertik ingerlakkaat iluatsitsingajavikkaluarput. Saamiata tungaani talerpiata tungaanut naammatseqqillutillu Nagdlunguarmiut taamaalillutik avataaninngaanniit isertippaat mianersortussanngorlutillu HC Norsaq HC massakkut sukkasuumik saassussinertik ingerlappaat. Aammalumi periarfissaqarluarlutik qeqqaninngaanniit. Nattoralik målimiittua Jan Olsen tassa Aasiammiuusimavoq. Qularnanngilaq aamma Norsaq HC-mi arsaqataasarsimannguatsiarami, uku måleriaqattaartut soorlumi ilisarisimalluarlugit asseqattaarpai. Nattoralimmiut periarfissarsiortut. Avataaninngaanniit tunniusseriartarneq taanna oqaatiginngilluinnarpara. Kisianni avataaninngaanniit ingerlateqqikkamikku ajunngivimmik saassussipput, taamaalilluni målinik kingassutaasut sisamanngorteqqillugit. Aammalumi titarneq. Tutisoorsimaamik. Tutisoorsimanera pissutigalugu Norsaq HC arsartigoqqippaat, frikastertussanngorlutik, saamiata tungaaninngaanniit talerpiata tungaanut arsaq ingerlaterusaarlugu. Una arlaleriarluni takuarput tunniusseriataarneq isigisaqarani. Nalullugu tunniussiffissaq piareersimanersoq. Tassa taakkua pisariaqanngitsumik kukkunernik ilaasartut. Ja. Taannalu annaagunikku soorlu målimik kinguneqarataannaasoq. Suu. Taakkua mianersuuttariaqassavaat. Malinnaanertik attatiinnassagunikku. Norsaq HC periarfissarsiorpoq kisiannili arsaq sapangittoornera pissutigalugu Nattoralimmiut periarfissarsiorput. Aallaqqaataani tunniussinertik ingerlatissavaat titarneq. Norsaq HC-kkut aamma systemimik ingerlatsivallaanngillat uani unamminermi. Ataasiakkaarnerullu imaassinnaavoq aamma taamatut isumaqatigiissimasut. Arsarneq taamatut ingerlatiinnassallugit. Tassa unammeqqaaleramik immikkoortoq siullermi misilittaangaatsiaraluariarlutik unikaallatsippaa taanna. Aana. Nattoralimmiut ilaanni illersuisoorpalulertoraangat. Ja. Tupigisassanngilarsi Arnerissoq Paamiormiugami. Tassa ningaajusannguaq isertitsigami. Naamik periarfissaq takkukkaangata imaat taamaattut malinnaavallaartoorlunga pulasoortarama. Norsaq team timeout. Forsvariuna qeqqani aqutsisussaasugut maani sassaqattaarata. Qanoq aamma taamatut tunitiinnarlutik pulassappat. Qeqqani aquttussaagissi. Forsvariuna. Auserputit. Ngila taangi. Isumaqatigeereerpugut. Pingasuinnarmik siuaqqavugut. Ajugaareqqanermut. Suli kampinaanngilaq. Qungujuttoqanngilaq. Hej! Hej, kuunnanga. Hej! Mik, tassa, Tom, uku oqaasii siulliit tusaanngitsooratsigit kisianni ussersornerani assersuineq, Nattoralikkormiut taamatut qanillivallaarnerat eqqartorpasikkunarpaa aamma oqaasiisa ilaasa tusaanerani taamaappoq aamma ilumoorpoq. Tassami unittuuseqqanermik, aallartinniarpaat. Nalinginnaasumik pingasunik siuaqqalluni, sisamanilluunniit siuaqqalluni ajornartorsiutaavinni ajoraluarpoq. Kisianni naatsorsuuteqarsimagunik taamaalinerani siuaqqangaatsiartariaqarsimagaluarlutik. Taava una qinngarnartunngussagami unammineq. Aamma taanna qisuariarfigalugu assorunnerulertariaqarpoq, sukkannerulertariaqarpoq, aammalu takusinnaareerparput, ajorutilaarnertik massakkut. Immaqa sukasaatigalugu sukkatsippasipput. Tassa Norsakkormiut isertitsigaangamik nuannaarujussuartaraluarput, qiiaminaannartumik imaat nipillutik. Ullumikkut Tommi aamma taarpaluppaa qungujulanngilasiluunniit ilaa. Immaqa aqagumut sipaalaartut. Nattoralimmiut kukkusoorput. Allorpallaarneq pissutigalugu Norsaq HC frikasternertik ingerlateriarlugit sukkasuumik saassussinertik ingerlappaat. Frikast 3 meteriminngaanniit. Norsaq HC Naterlu allarterneqaqqaalaartariaqarluni. Oqaasiisa ilagivaat aamma arsartuisa ila ajugaassamaarnermik. Imaappoq ukua ajugaassamaarnerup kingunerisinnaagamiuk piareersimassuseq annikippallaalersoq. Tassanilu soorlu taamaalisooqqarpaluttut imaappoq takutitserusulluarnerpasikkaluarlutik kisianni ajugaassamaarnermik takutitaat pikkunaallisoorluni. Ja, tassa taanna aamma ulorianarsinnaasoq, taamatut baanimut iserneq. Imaat ajugaareersut inissisimalluni. Inuujuk. Sukkatsinnerani, sukkatsinnini assut iluaqutigivaa tassani kisianni aamma ilisarnaatigalugu taamaaliornermini kisimiippoq. Ja. Tunioraateqattaapallariarlutik taamaaliunngilaq nammineq sukkatseqqanini atorlugu akulloqquasaqattaarpai unammisani. Taamaalilluni målit nikingassutaasut tallimanngoratarput. Pingasuinnanngoraluarnikuullutik. Akkoralimmiut qeqqaninngaanniit isertitseriaraluarput. Målmandip annaakkaa Norsaq HC sukkasuumik saassussinissamut periarfissippoq. Periarfissaqarpoq. Aammalu unitsikkallalaariarlugu. Aallaqqaataani. Qularnanngitsumik Hector aalajangissavaa suna ingerlanneqassanersoq. Taavalu titarnermiittunik aalajangerlugu talerpiata tungaaninngaanniit aallartissasoq imaappoq saassussineq. Qularnanngitsumik talerpiata tungaaninngaanniit saamiata tungaanut aammalu utertinneqaqqissinnaagaluartoq. Ja. Periarfissaq pitsaanerusoq uteqqillugu uani soorlu imaattuiarpalla, måleriajarpallaartoq. Ja. Taava tassami tikinneqanngikkaluarpoq kisianni aamma arsaq inissilluanngitsooramiuk aqqa nukap. Målmand toqqiinnaasavillugu isertitseriaraluarami. Nattoralimmiut taamalu sukaammilaarnerani, Norsaq HC sukaammilaarnerani piareersimanerussaguni tassa imaappoq iluatsittut ukua målernerisa kingullerni tassa arsaqaratik arpallutik inissinniarsarinerit Norsaq HC-rmiut siuaqqanera atorluaannarlugu. Norsaq HC-rmiut taamatut assersuinerminni iluatsinngisaat uaniippoq sukkanerusumik aamma nikittariaqalissagamik, unammisat nikeqattaalersimappata. Taamaammat Nattoralimmiut ajunngivimmik una ammaariaatsit massakkut atukkatik ingerlatiinnartussaavaat. Ja. Nikingassut sisamanngoqqippoq. Norsaq HC-kkullu kukkummata Nattoralimmiut periarfissaqaqqipput tunniusseqqissallutik arsaq. Alla iseraluarpoq kisianni dommerip isimmillugu anisiinnarpaa. Nattoralimmiut periarfissarsiorqipput. Soorluuna anisitaariaannaagaluartoq aamma taamatut sanera tungaaninngaanniit taliatigut tigullugu unitsikkamiuk. Ja. Nattoralimmiut periarfissarsiorqipput saamiata tungaaninngaanniit talerpiata tungaanut avataaninngaanniit måleriarnissamut periarfissillutik 3 meteri målerialernerani aporamik målerialernerani aamma uniorneranut pissutaalluni. Uani saassussinermi ajunngitsumik saassussaqattaarnertik inissippaat, taamaallaat kukkunaveersaaginnartussaapput saassussinerminni. Taamaalillutik Norsarmiut sukkasuumik saassussillutik måleqattaannginnissaat anguniarlugu. Nattoralimmiut periarfissarsiornertik aallaqqaataaniit ingerlateqqippaat. Qeqqaniittorlu stregi iluanut puleriarluni avammooqqittoq. Avataaninngaanniit periarfissaqarput toqqaannarpallaarlugulu målmandip ajornartorsiutiginagu. Norsarmiut periarfissaqarput sukkakannersumik saassussinissaminnik periarfissarsiornissaminnik. Aammalumi iluatsippasillugu. Uani Inuujuk taamatut periarfissarseqattaarpoq pulalluni. Tassani Nattoralimmiut assersuisuisa eqqumaffigisagaluarpaat Inuujuk unitsittarnissaa isigiinnarnagu. Tassami aamma uninnganermik, uninnganermik, assersuinermik uninnganermik isiginnaaginnarpallaaramik. Taamaasilluni Inuujuk taamatut periarfissanik pisaqattaarpoq. Aammalu soorluuna sukkavallaamik. Ja. Måleriartut periarfissamik pitsaanerusumik immaqa utaqqisinnaagaluarlutik. Ilumut tassa. Ataasiakkaarlutik taamatut misileraaleraangamik arsaq isertikkuminaatsorujussuanngortarpoq. Aamma illit Norsarmiut periarfissaqalerput arfinilinnik siuassallutik. Norsaq HC 20-eqarami. Nuttoralimmiut 15-eqarpasut. Periarfissanik anerlipput saamiata tungaaninngaanniit aallartittumik. Talerpiata tungaanut saamiata tungaanut uterteqqillugu. Ai. Aammalumi assersuisup isigaasigut attormagu. Tassa uani isiginnaaginnaqqippaa-aasiit systemertik. Akisussaaffimmi tigusisoqarluni assersuisuninngaanniit avalattoqanngilaq unitsitseriaasoqanngilaq. Periarfissangaatsiarsuaq iluatsinngilaaginnarpaat. Ja. Norsarmiut illuatungaani aamma talerpiata tungaaninngaanniit aallartittumik saamiata tungaanut. Soorlu uani inuujummoortuaannaavippaat ila. Silataaniit qeqqaniit angillassinnaapput inuujup tikipallullugu. Taamaasillugu tunioraannera taamatut ajoquserlugu, aserorlugu. Atuaruminartorujussuupput taakku system ataasialinnginnamikku. Norsaq HC-llu pikkoriffigalugu taamaaliorneqanngimmata taava tassa periarfissartik atorluaannarpaat massakkut inissinnerminni. Nattoralik. Nattoralimmiut team timeout ingerlappaa massakkut tusaalaartigu suna iluarsiniarneraat. Marluk uninngaannartassapput ammavallaaqaaq qimattarassiiq qeqqa. Aarligit. Kilvi uakanngittarami nalinnut. Taava illit inuusutigiinnassaagut uungartarami. Siumut kalaani. Ai, forsvareqquarsinnaapput. Aajuku aqutassaa saavani. Illit aqussuit tamaat. Naalagaavut. Ila. Ai, assorsuut, forsvar. Ataqatigiinnerit. Angreb, uninngavallaalerit angrebimi, angrebimi presserneqeqqilaartigu. Ila, ila, sanalaarsiisartarpoq. Aamma, en, to, tre. Yes. Assersuinertik eqqartorujukkatitut aaqqinniarpaat taava aamma. Uani immaqa unammisaqattaarnermi siullermeersumik una qisuariarneq bænkiminngaanniit ingerlasoq taanna assut nuannerpoq. Una immaqa holdlederisimanguatsiarpaat. Qisuariarpoq taavalu aamma sungiusaasuutigaluni unammisup oqarfigivaa tassa unamminerup sinneri aqutsissasoq. Qisuariarnera immaqa tassa iluaralugu. Taamaaleriarmat uani qeqqaniittut taama saassussinertik eqqaavaat, tunioraannerullutik, aalanerullutik, kisiannili ukua tunniussinerlunnerit naluara inuusuppallannermik aallaaveqarnersut tunniussinerit qulakkeeqqaarnagu ilummut piareersimasumik tunniutilernerlugu taanna målimik kinguneqartussaavoq. Uggornaq pissutigalugu Nattoralimmiut periarfissaqavikkaluarput suli pitsaanerusumik angusaqarnissaminnut. Ja. Taannalu sapangikkiartuaarusaarpaat. Tassa aamma bænkiminngaanniit sungiusaasumik aqunneqarneq aamma pingaaruteqartorujussuusarpoq. Tamannalu aamma Nattoralimmiut amigaatigerpasippaat. Norsarmiut sukkasuumik saassusseriarnertik iluatsinngikkaat Nattoralimmiut periarfissinneqarput massakkut aamma saassussinertik iluatsinnerussallugu isumaqatigiinnikuullutillu aamma tunioraannertik ingerlalluarnerullugu ataasiakkaarunnaarlutik. Maluginiassavarpullu Norsarmiut massakkut assersuinerminni siuaqqangaatsiarput. Arlaleriarlugulu takullutigu arsaqarani arpalluni imaluunniit Ja, tassani akulloqqulluni taanna periarfissaq atoraangamikku iluatsittaraat. Ja, uani Kelvin Nathansen aamma Peter Kleist Møller uninngavallaartuulaarput. Aamma sinaaniittut ikiuunnerusariaqarput. Qeqqaniittut marluk tikiivillugit tikissimaneqarnerat. Tassa imminut upperinerusuuguni sapinngivikkaluarput, piginnaasaqarput, pikkoripput, talenteqarput. Taamaallaat amigaatigerpasilaaramikku imminut upperineq. Uani takusinnaavarput periarfissaq saamiata tungaani annertunerugaluarpoq stregimiittuminngaanniit taanna tuninngitsoorpaat. Måleriartoqartariaqalerpoq. Aammalumi sakkortuuissumik aatsaat siullermeertumik taamatut avataaninngaanniit saamittaqarlutik. Ja. Isertitseriarput iluatsillugulumi. Eqqartulaarkatta ilagivaat Paamiormiut periarfissaqavikkaluarput saamimmik miloriartartutik marluk isersimatissallugit. Ja. Taamaalilluni saamimmik miloriartartut talerpiata tungaaniikkajuttarmata. Taakkua Ulorianarninngortillugu. Tassa massakkut marluk tassa isersimapput tamarmik saamiit atorluarsinnaasuugunik. Aamma, naa. Immaqa isikkumini ajornerorpasippoq marluullutik asseeriarnera ajunngikkaluarpoq. Saneqqutilivinnerani unitsikkamiuk kisianni silaannarmiinnini taanna akunnattoorfigalugu pisseqatigiikkaluarput. Kisianni ingerlaqateqqiinnarlugu saniatigullu aamma saassussisup tigummiinnaramiuk silaannarmiinnermini taamaallu uppeqatigalugu. Assersuisuutitarneq qaangerneqaqqusaanngitsup iluaniissimammat massakkut Norsaq HC straffertussanngorpoq. Målit nikingassutaasut arfineq-marlunngortissinnaallugit iluatsikkunikku. Iluatsinnaguli kisianni aamma. Ai, utersaartoq. Jan Olsen. Målmandip annaassinera. Ilumut. Taamaammat annaasseqqinnissaa piareersimaffiginerusuugunikku arsaq qularnanngitsumik tigusimassagaluarpaa. Jan Olsen tassa straffi pingajuat tassa taamatut asseraluarpaa. Ilaali piareersimavallaaratik. Ja. Aamma saassussisup aportaagami. Aportaanera pissutigalugu. Norsaq HC periarfissarsiorpoq taattumaani. Ui. Akunnattuungaatsiarluni tunniutissanerlugu, tunniutissannginnerluguluunniit akunnattoorami. Ilaahi. Immaqa eqqissiallalaartuugunik. Nattoralummiut aatsaannguaq kingullermik isertitsisut Kuuluk Lorentzen takuarput qanoq sakkortutigisumik isertitseriaaseqarnersoq. Atorlualaartuugunik aamma immaqa krydserlugu, bak krydserlugu arlaannilluunniit qularnanngitsumik målinik, arsaq aamma målinik apuutittaqattaarsinnaassagaluarpaa. Massakkut. Ingerlaqqillutik. Saamiata tungaanut, saamiata atorluarlugit, ilumut. Talerpiata tungaatigut. Isertitsipput målini nikingassutaasut tallimanngorpoq, arfiniliusoq, arfiniliuvoq massakkut. Arfineq-marlunngoraluartoq. Ai. Niui akulloqqullugit tunniuteriaraluakkani iluatsinngilaa. Narsarmiut periarfissarsioqqipput. Avataaninngaanniit apeqqutaaginnarpoq suminngaanniit aallartissanersoq. Saamiata tungaaninngaanniit aallartillugu talerpiata tungaanut qeqqani sukkasuumik ingerlatsillutik. Jai, målimiittulliaas Jan Olsen. Nattoralimmiut iluatsillugu målini nikingassutaasut tallimanngorteqqippaat. Tassani kusanaavimmik Norsaq HC takugaluarparput saassussisoq arpannertik aaqqissuuteqqissaagaq taanna ingerlallugu. Kusanartorujussuaq system allanngortiallakkamik. Aatsaannguaq oqassamaaleruttorlunga Inuujuk aqagumut sipaartinneqanngitsoq massakkut anisippaat, aamma pingaaruteqarpoq Inuujuup qasuersaartinneqalaarnissaa aqagumut nukissaqarluarniassagami. Arsartunut pingaaruteqartorujussuarnut ilaagami Norsaq HC-mut. Naa. Ui. Straffe. Målmandi annaassisaqattaarujoortoq ilaasa arsaq tigunialerpaat. Sualugaanni Nattoralimmiut. Nummer. Strafferfigittussanngorput. Kinaana. Soorlumi Kelvin Nathansen nummer 44. Piareersimanerunissartik aallaavigerpasippaa uani massakkut Nattoralimmiut annaasseriataassagaluarpat. Hans Peter utupajuit. Peqapajuit. Ja. Inuusuttortaat straffemik isertitsisinnaanngimmata peqaapajuppit ataaseertarpai. Ai, tunniutiaarsimasuuguni uani. Una imaattup pikkoritsigaluni ileqqupalaaqarpoq. Sorleq. Imaattoq 44. Aappi. Tassa tunniusseriartarnini imaat uippalleriataaraangami tunniuteriataaginnartaramiuk inuttalernagu. Ja. Uffa tigummiinnaruniuk frikastertoqartussaasoq. Ajunngivimmik saassusseriaaseqaraluarlugu taanna ileqqupalaani atulersoortarpaa. Nikki. Kisianni Sungiusarnermi taakkua kukkussutaagajuttartut taakkua piiarneqarsinnaammata qularnanngilaq aappagu taamatut kukkoqqissanngitsoq. Ila. Ala. Aamma ataasiakkaarlutik saassussisuuleqqagamik uani ulapittuuleqqapput Nattoralimmiut taamaalilluni malinnaanertik ajornartorsiutigalugu. Ui, ai, ai, ai. Anisitaasissaassooq, aammalumi anisitaavoq. Kelvin Nathansen. Ileqqupalaaqartut, tassa arsartut tamarmik ileqqoqartarput, aalajangersimasumik, ilaalu pitsaasuullutik, ilaa pitsaasuuneq ajorput, aammalu amerlanerit arsartartut kukkussutigisartakkatik taakkua uteqattaartoortarpaat, tassa immaqa pissusissamisuunngitsumik. Taakkualu pitsanngortikkiartuaaraanni ikilisinneqarsinnaallutik. Hector periarfissaqarpoq isertitseqqinnissaminut. Aammalu kingullermi suli inissilluinnarlugu målmandip talerpiata tungaanut. Talloqittaariarnini iluatsillugu. Målit nikingassutaasut unammiup naajartornerani minutsit qulingiluat missaanni amigaataasut Norsaq HC målinik arfineq-pingasunit siuarsimalerpoq. Ui. Nattoralimmiut periarfissarsiornertik iluatsippallaanngikkaat. Aamma ikinnerussuteqaramik pisariaqarpoq ulapilinnginnissaat eqqissillutillu 3 meterertaqartaassallutik. Uku massakkut Nattoralimmi isersimasut soorlumi inuusuttuaqqani medaljinnattarnikuusut eqqaamanerlunngikkukku uku arsartut massakkut amerlanerit. Inuusuttuarannguupput 20 sinnilaaginnarlutik ukioqarrapput. Immaqa 30-liingajalerineq pissartanngoriataassaqaat. Tassa attatiinnarunikkut ukua. Attatiinnarinik. Team Nuuk inuusuttuaraaneq eqqarsaatigalugu aamma tassuuna Nattoralimmiuna atuuppoq. Una sungiusaqatigiinnertik sungiusarluarnertillu annertusiartortikkunikku piumasaqaatertik annertusiartortikkunikku taava pitsanngoraluttuinnassapput massakkullu GSS-ermiut immaqa oqaatigisariaqarput unammilleruminaatsorujussuunera taanna aamma unittussaavoq. Taavalu tigusisoqartussaavoq allanik uanilu Nattoralimmiut ajunngilaq immaqa ukioq manna taamatut ingerlagunik aappaagu pitsanngortikkunikku immaqa ukiut tallimat qaangiuppata sungiusaqatigiilluinnarsimaguni nukkakkiartorunillu immaqa finalertalerlutillu inississinnaapput. Piumassuseqaraanni sunaluunniit anguneqarsinnaasarpoq. Nattoralimmiut periarfissarsiornertik attappaat massakkut avataatungaaninngaanniit måleriaraluarpoq. Norsaq HC-miorpassuit akornanni. Ja. Ai, titarnermut taava anisitaasariaqarluni tunuatungaaninngaanniit tigumminnginninni pissutigalugu. Kusanartumik stregiminiittumik Kuutammut arsartunniikkamik. Sukkatsiallallutik taamatut periarfissanik takkuttoqaraangat nuannertorujussuupput isiginnaarlugit. Imaannalaarluni naa qanoq paanimik taamatut ingerlalaarluni. Nattoralimmiut ikinnerussuteqarlutik iluatsippallaanngilaat tunisassatik tassa eqqissillutik massakkut pisuugunik. Ja. Naa. Taava kukkunerit annikillisissinnaagaluarpaat. Tamarmik uisakajaartooqattaarami massakkut. Aamma Norsarmiut uani kukkuluttortut takivagut. Suli minutsi ataaseq sekundillu 18-it ikinnerussuteqartussaanertik eqqarsaatigalugu ulapippallaamik måleriajaannginnissaa taanna pingaaruteqarpoq Nattoralimmiunut. Aammalu arsaq ingerlatiinnarlugu periarfissaqarlualaarlutik. Aamma. Iluatsillugu, norpiinnagassani. Simut. Tassaana takuarput qanoq pingaaruteqartigisoq. Utereersimasunik nalaataqaraanni siullerpaajugaluarluni qanoq pingaartigisoq unikaallarnissaq taavalu allat periarfissagissaarnerit periarfissat pitsaanerusut ujartorlugit tassani unikaallakkaluarlutik ilani arpattut iluatsillugit Norsaq HC 28-rlutik siuarput, Nattoralimmiut 18-eraaqqasut. Suli sekundit 18-it. Kulu Lorentzen arsaq tigitinnagu arpareertartuuguni imminut ajunngitsumik inissittassaagaluarpoq måleriarnissamut, uninnganermik. Taava arsaq tigereeraangami aatsaat aallarsartarami. Nå. Tigummineqarpallaalaarniarnini pissutigalugu 3 metertussanngorput Nattoralimmiut. Tassaana aamma Norsaq HC assersuisuini Aapili qaangermiinnaakkunarpasitseq. Nukittujaarsoorpasikkami. Assut iluaqutaasarpoq. Assersuisuni atorneqarnerulluni. Ja. Saassussinermi atorneqarpallaarani. Tassa Aapili. Kusanavimmi. Ai, Kuluk. Nattoralik. 19-erartippaa. Tassa Aapili inuusulluni, Norsaq HC-mi GM-eriaqataasarallarami norsaasimassaaq IP-miinngikkunik. Silataaniittarnikuuvoq. Aamma silataani ataatigut underhånderluni isertitseriallaqqissorujussuunikuuvoq. Isertitseriaraluarnermini soorlu tunnerlunngikkuni immaqa apornermini annersimarpasikkami aniartorpoq. Arlaatigut iluarsaatassaqarpasikkami. Yes. Norsarmiut qulinik siuarsimatilerlugit massakkut siuarsimanerlutik saassussinertik ila imaattornertik illersuinertik attatiinnarunikku suli periarfissaqarput siuaqqanertik annertusinissaat. Tassani Nattoralimmiut pisariaqarput kukkunaveersaarnissartik. Taavalu tunioralluarnerunissartik ataasiakkaavallaartaratik soorlu uani. Soorlu uani. Sakkutsikkiartorlutik. Oj. Ai. Tuatsingajavikkaluarpaat. Ala. Nattoralimmiut periarfissaqarput. Uataaninngaanniit. Aajuna qeqqaniinnermik talerpiata tungaanut uffa saamiata tungaa ineqaavinngitsoq. Ingerlateqqissinnaagaluarlugu saamiata sinaanuunerusoq. Nattoralimmiut. Frikasti. Saamiata tungaaninngaanniit. Ataasiakkaarpallaalertooqqapput. Ja. Imaappoq tunioraannertik ingerlatiinnartuugunikku massakkut. Suli tunniussivissat pingasuupput ikiliartorlutillu. Måleriartoqartariaqalerlutik. Aamma. Ala. Iluatsingajavillugu. Norsaq HC sukkasuumik saassussinissamini periarfissaqarpoq. Musaarannguaq. Aammalu ingerlateqqillugu. Isigiinnagu. Ai, aamma målmand assorsuaq. Kusanavimmi kuuta tunineqaraluarpoq. Nattoralimmi, ui, målimiittoq assut arsarluarpoq. Aportaanerarpaa uffa. Nå. Aportaasutut inissinneqassaguni taava assersuisua uninngasariaqarpoq. Ja. Kisianni uani taamaappasiani. Takusinnaanngilarput. Soorluuna Nattoralimiut målimiittuat uani unamminermi arsarluarnerpaat toqqagaariaannaasoq. Kusanaq. Tungaatigut tunioraannertik ingerlaleraangat unitsitassaajunnaartuusisaraluarput. Kusanaluumivoq ingerlannera arsaq. Ai, alluarpallaaq. Salloqittaariarnini iluatsikkusunnermi alluarpallaarnermi kuuneqartittooramiuk Norsaq HC 31-artillugu. Unamminerup immikkoortuata aappaani minutsiinnanngulerpoq unamminerat. Nattoralimmiut sapinngisamik sivisuumik saassussinissaat soorlu pingaaruteqalaassasoq naammassilluarniaraanni utaqqillugu periarfissaq annertunerpaaq saamiata tungaanut tassalumi. Tassa. Kusanaq. Ilumut tassa qeqqaninngaanniit isuanooriaramikkit assersuissusiartipallukkamik Kristen Sørensen taamaasilluni bakkimi inissaqarlualerpoq. Una qeqqaniittua anginngikkaluarluni aamma qeqqani agguaasuuleraangami ajunngitsorujussuusarput Kaaleeraq Pavia Petersen aalallarilluni overblikkiippasaartarami. Kalaallisut nutsilaarput. Ii, ala, aamma. Tassa, ja, suliuna. Vippertumik takunngitsugut iluatsittumik tassa imaappoq arsasilaannarmi akoriarlugu målinik isertillugu. Imaassinnaavarmi takugipput. Aamma iluatsinnialeqaat. Kaaleeraq Pavia Petersen. Atorlugit Nattoralimmiut målerput tassa. Naammassinermi Norsaq HC ajugaavoq 32-raarluni Nattoralimmiut 21-raaqqasut.